sāya. Na nganui kachāngwui eina, iya actor akha ngasāra kaji hi kaphaning leisāla? Ai, hi kasāra khala, regret la tarākha sāi. Police mi yakala, phasāli tattoo, o, ato ata masākālākla pamda khaleibingliva, iya suggest sāmi. Masākā thāthālo, mayekā thāthālo. Masākā thāthālo, mayekā thāthālo, mayekā thāthālo da. Okay, suggest okay. Sāngai. Wolf pa hina na ara police shipai masāpaithu jina ya? Ma, iwui career kateokha chili sāsā. Kateokha maningla kachungkha sāsā, iwui kachungkha sāsā haina ya? Ma. Arava respect hi chākha iwui theikhuili maleimana, ithum male mai chinaola seira, ojamnaola theira. Iva, chieina iva mai chieina. Thākha nana hāngngaida khalei hi, aruihonwui khanuithotnao shinaobing, shokrada khaleibing hi, khararnaobingli khayā mashi theithura kaji. Khayā mashi theithura ma. Khareli. Leikashi Tangkhulnaobing, aja iwui Chānpei hili, conversation hili, Tangkhulwui phaolāk eina leida khaleiya actor akha. Ina introduce masāla nathumnala mathāmeikharda ali theida leira kha, makatheibingwui vang ina akhashi introduce sāmige. Ali Worngam Phungshok, a hi Dora kha einana. Kala ina ning mayunglāk eina ringphālāk eina yangkakhui awui movie akha chi khikhala jiakha Lemmet. Hi ina ning mayunglāk eina ringphālāk eina yangkakhuina. Kala a hi album la film khangateilila khangareo kachungkha leidalei. Chieina Tangkhulwui actor akha sāda okathui kharing kharak, kala actor akha sāda maokthuipaira khala, kala actor akhawui ringkashi ringkaphāwui khararchan hi pheingarumsa da ina ali iwui channel hili, iwui conversation hili, Chānpei hili kha rāmilu chieina mathān thuthup eina adao nana rākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Chieina iniwui viewers wui vang, kala audience wui vang, na khalatta nana akhashi mathāmeida akhashi introduce sāmilu jo. Oh, iwui amingna Worngam, i Dorawui einana, laga ishi chinaongarā hi shinina, mayarnaona kathum, ngalānaona mati, kha ngalānaobing futhui sārai rāra. Chieina ara mayarnao kathum taida khaleina. Chieina arui, laga i arui Delhi li pamda lei, ot sālaga, laga mataimeida aja zimiksho amei kahor ngamli ningkashi kachungkha mida lei. I kathālila hithāda atam samphang ngasak, khangasakwui vang, kala hithāda interview sāra da, thāda maphaninglāk sāla amei kahor ngamna phone sārālaga, cho, hithā sāi, hithā sāi da kahāng atamli, ila thāda excite sāila ringphāya, thāda yaruili, o, hithāda expose sāki kaji hi phaninglaga, ila thāda, kathāda hāngra khala, iwui thāda kateokha kathei, o, thāda ina sākahai chi yaruilila thāda hāngchitheingaida thāda ila mathān thuthup khamayā, mayāmiya amei kahor ngamlila. Chieina aja amei kahor ngamli ini sāra. Laga iniwui hi thukta mazangranglaga, nawui nganui kachāngwui khararchan kha hāngmikila? Thāda nawui schooling, nana kathāda struggle sāka chiwui matangli thāda, okay, shilāk eina kateonao hāngmilu jo. Okay, iwui high school life Kachaili tamkahaiya. Matric la chili thāpapamma, Kachai Alpha School ya. Chieina chi, i chili hostel li pamkahaiya. School va akhali compound akhali hostel haimilaga ichichāna chātham hangzā. O, kapi boy hostel ngatei, girl hostel ngatei da ya. Chili thāda, laga thāda kachotla chotlāk eina ringkahai jiakha ithum shimkhurla maringphāthu, ishāvāla thaklāk eina okathuina kānthuihao. Chieina ishāvāmangna thāda Kachai eina iram hi apheina ithumli sām kathā, han kathā hi phungrāmiwo ishāvāna. Oh. Chieina thāda phaninglaga, arui ithum hili Delhi li ot sālaga tolop kateokha samkaphang hi, thāda kachungkha samkaphang kathā thāda phaningkhui chila. Chieina ithumna kateokha samphang shimlila ishāvā longli jokmi, ishāvā long phāna thāda receive sākhuiwo, samphangkhui. Thāda simeithui chi. Okay. Hāngsā. Na nganui kachāngwui eina, iya actor akha ngasāra kaji hi kaphaning leisāla? Ai. Hiva iwui nganui kachāngva iwui aim in life ngatei hāngna leisai kha. Thāda Delhi li kālaga iwui shotnaobingna thāda, arui ina mention sāuke. Pheichon, Pheichon da athum hili movie kakappo. Chili ila Kotla li pamsā, athumna Kotla li kapam. Chili thāda ila thāda ngasotnaola zanghao. Chieina athumna sai kālu, yaothui kālu sai, chieina yaothui kā. Chiwui thāda interest athumna, oh, hithāla kapra kho, hithāla kapra kho da Athumna khararchan kasā chi, chi sākhuilaga ila interest chi leivāthuikahai no. Kazangla zang papam pungai movie chili leila. Chieina thāda phone leila. Okay. Thākha nawui aim in life hi khi sāra da machuksākhala na? Iwui aim in life hi iva police sāra da pamsai wo. Police sāra da? Police and actor vāta hai. Police and actor sāra da. Hāngmilu, hāngmilu. Kha i class 10 kā atamli, thāda, ning thāda maphākhuila, iwui phasāli tattoo yakhaowa ina wo. Oh, phasāli tattoo yekhai? Tattoo yakhaowa. Kachi chang hikhala? Iwui pāngtheili tattoo kahai va. Hi pāngtheili yang? Okay. Pāngtheili tattoo kahai. Chieina i thāda, khuikashokla, khuishokhaolu da hāngkha va ina, ai, makhang thāda makhuishokluimara. Ashi yeksangkahai chi yeksangkahaina. Chili khi sāurakhala, regret la tarākha sāi. Police mang maningla, shipaila try sālu da, ishāva longnala yang suggestion tarākha mikha va. Hina thāda, hina kashoi katarākha rai wo. Chieina, thāda, mayekkhala, phasāli tattoo o ato ata masākālākla pamda khaleibingli va, ya suggest sāmi, masākā thāthālu, mayekkā thāthālu. Masākā thāthālu, mayekkā thāthālu, mayekkā thāthālu da. Okay, okay, okay. Thākha aja nana police sāngai or shipai sāngailaga masāpaida khalei hi, nawui phasānao, ai, hiva kangda yang? Oh, right. Hiva tattoo nao kāhaida, kha tattoo chi khikhala? Wolf. Wolf la? Wolf yaksangwa ina. Nawui wolf pa hina na ara police shipai masāpaithu jina ya? No, iwui career kateokha chili sāsā. Kateokha maningla kachungkha sāsā iwui. Kachungkha sāsā haina ya? Kha nana chi khayek chi, mina atao yeksi chieina khayek ka, nana wolf hi ningchāng phunghaida yekkakākhala? Ai, ina ningchānghaida yekkakāla maningmana. Kachangkhat class hili tattoo hi, wolf mayakkaranglakha, ina words akha kapikahai wo. Kha words hi haklaga ya. Chieina, chi atamli arui, ink eina compass. Compass eina tolaga, ink chi sanglaga sāno chieina, colorful chi chakha mamathānathu. Chieina Delhi li kā chieina yangshonao akha tattoo artist horchakda leisā. Chieina, oi, thākha nawui hi mamathāmana, cover up sāsa. Na khi choose sā, nana choose sāda da photo nao ithum internet li check sālaga, oi, thākha wolf yakkāsāna. Wolf na phāmeida nawui cover up hi, wolf akui yaksangda lei, sālei. Okay. Then na police sāra da interview kathā or training selection kathā vāzanglākla? As i try va sāra da yong, ha? I try va sāra da ready sāsai. Kha. Okay, okay. Phasāli hipaina thāda hina rākhet shonao. Okay. Chieina inala thāda makhuishokthuma, jiakha memory leida. Okay. Then na, aruihon chi masangphang chi nawui ningli regret masālākla? Ai, sāi, i regret tarākha sāi, jiakha va arui Delhi li yanglu, ishi North East nao police, IAS, police tarākha leida lei thāda. Athumna uniform sanglaga kazat chi ngamkānai wo thāda. Chieina ila as atam akhali ila hikathā sālākra da thāda ningli leikasā. Kha masākhuikharar, regret tarākha rāila. Okay. Athumna police wui dress manaina sanglaga kazat chi nawui ningai manala sāngai jila yang? Okay, okay, okay. Kha, ara ithumwui actor vak ungluisei, nawui thikha sāvak yang. Na Lammet film khangareo hi karanakha hotnakhala, hi khangareoli thāda na khareli actor va masāsāphalungla. Masāsā. Chieina ara na hi acting li zanghaoki kajina kaji hi nana kathāda mai preparation sākhala kaji. Okay. Mataimeithuida firstly, actor masāranglakha, Lammet makāphokranglakha, i khalattala thāda, mayā kapili, ara sāhaosei da thāda, ready va, kupsang, thāda khararchan va sāsai, Angel ini. Chieina mahaophokranglakha i actor sākazangki kajina da. Thāda, i khalatta thāda marakhali thāda, tui matuikha, tui khamatui hi thāda tamwo ila. Da. Thāda washroom lila, shimlila, thāda YouTube la thā yang. Kathāda athumna camera li face sā, o, thāda yaruili interact kathāda mira chithā chi ila kateokha va, thāda preparation va sāya. Tui matui, Tangkhul tui mashengmada. Iva Tangkhul tui kayākha mashengmana wo. Chieina Tangkhul tui shengkhavai dala thāda, Tangkhul lairik naola kateokha pā. Kha va, thāda nganuilaga thāda matuikahai thāda hozakda thāda onthuihai, onthuihai. Ma. Kha na ara film kapkaphok hi, ara hi thāda kaphaora da decision kakhui hi, ngasotnaobingna so kaphaosa kaji ka. Maningakha athang nana hānghaira nawui ngasotnaobingna hili kaplaga khararchan kasā chiwui eina inspire sākhui kajina na hāng ya. Da chiwui eina athumna chithāhaosa kaji ka, maningakha ara na khalattana initiative khuilaga, ai, i hithāda kapra, hithāda kapra da kakap khala? Ai, ina initiative khuilaga sāra, ila shida va thāda yaronnao sāleilaga ila thāda yaruili, or thāda social media li, or YouTube li thāda zangkhuilākra da, ya, ina thāda decide sākhuilaga, ina thāda iwui kateokha khalei lan china ya. China thāda ina producer la ina sāpapam, or teokha ina makhararli ngasotnaoli cho, hili support sāmilu da athumli request sā. Chila chithāda haophokmei. Nana hāngda khalei hi producer la nana sāpam jila ya, pheisāla nawui khalei china thāda khikhala sālaga, na khalatta struggle sākhuilaga sālākda lei ya. Ma, i khalatta struggle sālaga sāla. Nana film hi ngareora kaji eina, nana actor akha sāra kaji eina, nawui shimkhurnava kahap maleikhala nali? Ai, shimkhurnava kahapva maleimana, kha va thāda ina hithāda sāra kaji ishāvā longna thāda chiyākha support masāmana wa. Okay. Aremli pheisā shiram khavaina, chotlāk eina hithāda ot sālaga nana pheisā khikha makānamlei, masālu, mangareolu da thāda kahāngva hāngpapamei kha, inava thāda chithāli, khi sāura khala thāda akshida rāokthuilaga, ithumla thāda YouTube naoli amingnao thāda zatkakhui, or thāda mina thāda akshida, oh, or Maharaj pa chi actor sāi chi, thāda matuikhui thāda, oh, amei khong ama lawyer na, thāda khikha maningsālala thāda mina akha khanina matuikhuilaga khanganā, or sākakhui chi, ningli ringkaphā thāda rāshunga apongli. Okay, okay. Nana film hi kaplaga namshok kahaiwui tharan, nashāvana or nashāvāna nawui shimkhur mina khi hāngla nali? Kupsang kahaiwui thili, ishāva longna, or ishāchon longna hānglaga, thāda, athumva ina hithāda acting sātheira da, or sāra da thāda machihānlāksāmana kha, athumna iwui movie li yangngai, khayang tharan, thāda athumna surprise sāi, os, i matakhak naila hithāda nawui aim in life, or nana hili Delhi li ot sālaga movie ungkaplaga nawui acting chi hi athumna thāda surprise, thāda matakhak ngo. Thāda, kha athumva cha aruila still support masāranga ishāvava. Aruila support masāranga, aruila still, ya? Still support masā, pheisā hi, thāda, cha mirin chotlāk eina ringkahao, laga ishāvāla 2000 okthuina kānthuihaowa. Thaklāk eina ya. Chieina thāda pheisāwui value chi, thāda ishāva longva chotna ringkahai thāda chi, chithāwui thāda financial ya. Spend aremli kha ara na hi acting school la mavāla. Thāda nali okathuili rālaga, rāpharāda hailaga chieina i actor sāngai da khawonda. Ara ina nali ngahānngai akha pana, acting kasā atam tharan, malung khavāt chi kathāda sākhuikhala, thāda thurshi eina chili sākhuika. Maningakha malung khavāt cha, malung khavātla zangda nawui chi. Acting yang, khikha kasā chi yang. Ngalāva shi avāna rālaga nana chili acting sāda malung vāttāda khalei chi. Chi tamkakhui, chi sākakhui chi atam karan kazangkhala? As, hi director wui, ithāwui role hi director na. Director wuina, cho. Thāda khutakli thāda chili sākhuida thālākmana thāda on the spot, ya. Chili thāda ngacheikhui. Tuila fit poshai papam thāda, oh, director fit poshai papam, ya. Shoilui ya, chikha athumla kakapi chotna thāda. Repeat sālui, scene chi repeat sālui, sālui chikha director bingla malung vāthuihaowa, cameraman la malung vāthuihaowa. Chieina kha na malung vātlāk eina kashok chi. Chili nali malung vātngasakngai nawui realistic sālāk eina action chi ungtākhavai, acting chi ungtākhavai masāmikhala chili. Oh. Chipa chi. Chipa chi tammi. Tammila. Ishi director na cho, hithāda sāra kho. Na hiliva masoisai. Chieina ana first ana try hāngchitheimi wo. Okay. Chiwui thāda copy sākhuilaga. Laga kachapa kathāda chapkhuikhala? Kachapa kha sakda chapkhui wo. Oh, kachapa kha as ina chapkhui, ithum kerosene ya. Kerosene cha, chieina amik, tirik amik sālaga. Amikli sangwo. Chieina, oh, chieina amik machang mahun khava. Chili thāda kachapwui mood chi sākhuilaga chara va. chili taomo aramli mazangngaida. Okay, chili fat kapkhuiya. Oh, chili fat kapkhuihai le ya. Kha ara nature thāda, kathāda hāngra khala, chapkhangaiwui ning khikha pa chi nawui ning eina nawui phasā eina thāda shoklākda lam ning ya. Chāramang glycerin eina sākhuipaina da. Chaphai. Kha kachap pa. Kachap pa ya as. Thāda kishe sāda sākhui chotnai wo. Kha malung vātkhui pa chiva thāda. Akha phaninglaga tsi jao. Akha phaninglaga tsi jao. Kha kachap pa hi thāda scene ka athumla actor kahaiva matheimana, iwui vang kachap hi scene hi kachotnai wo. Laga Lemmet hi nathumna zimiksho kayākha namkhala, zingkum eina namka, kachāng eina namka, hapta eina namkhala? Okay. Ishiwui hi 3 months ya, kachāng eina namhaowa ishiwui hi. Oh. Non-stop eina ya. Non-stop eina ya. Non-stop eina nam. Kha nathum chithāda khanam chi shim akhali, apam akhali, apam haoka, maningakha kachichāwui shimli unglaga rāluika, khi kasā, kathāda sāmeikhala nathum chi? Oh, ishiwui Lemmet kakap hi, Angel iniva direct, ishi director hi Meiteinaona, cameraman la Meitei, a thāda ana khup in charge khuikahaina. Chieina a hi Thoubalwui mina wo. Chieina inina Imphal eina arui Khuman Lampak eina Thoubal tāshon kaji hi maringphāna thuda ithum khararchan sālaga direct dang cho thākha ishiwuili tāpamhaolu. Ishiwui eina ishiwui shooting hi zatung zatvā sāsei, iwui gari zatung zatvā sāsei da iniva, ishi director pana awui shimli hotālaga chieina, thākha kupsang, kup chili kupsanga. Okay, okay, okay. Kachāng kayākha shi nganammi? Kachāng kathum. Kachāng kathum, yang kachāng kathumli thāda kupsanglāk haina yo. Kupsanga. Okay, okay, okay. Na thāda mirinli police wui eina actor rākhawanwui, kala nawui first film hi namkhuihailaga release sāphok kaji tharan, nawui ningli kathāda phaning, nawui ningli kathāda rākhala jipa chi experience kha share sāmi jo. Okay. Movie kapkuphailaga, edit sākuphailaga, cho release sāhaora kho da ishi director eina Angel na, ili phone sākharāsai wo Angel na. Cho amei onga, ini movie la kupsanghaira, release sāhaosei da ara hāngkaso atamli, as kakhayakla khayak. Ringkaphāla ringphā ya, thāda. Yaruili ngasotnaobingna da, thāda ina, thāda mangreo theisālala, thāda iwui acting chi athumli share sāki kaji sāi thāda. As ringkaphāva ringphāi, movie shooting kasā, or thāda actor kasā hi apamna tarākha theikhui, or thāda experience la tarākha theikhui. Kha, thāda, ayang leili, movie show hi thāda, release chitheikhami zat hi. Thāda iwui vang ringphānai thāda. Experience hi ringphāi, ringphāi ma. Chieina latluishitda. Latluishitda. Okay. Laga akhapana, yaruili nala hāngsingailāpai da machukei. Movie akha kakap hili nawui movie Lemmet kapkahai hi. Hili expenditure kayākha shi kazangla? Hiwui expenditure hi, hairappai, exact va i maphaningungthura. Khava approximately ishi 1.5, 1.5 or 1.30 kathā. Oh, sorry, 4.30, 4,30,000 or 4,50,000 kathā kazang ishi. Okay, chithāda kalaga kazangda lei ya. Chi pheisā mang eina kashok da la. Pheisā mang eina kashok. Khangatei lan eina, khangatei zat eina khi kashok chi mazangrangda lei ya. Mazangrang, mazangrang. Okay, okay, okay. Da rārāda khalei ara future hili na kapluiphura da machukda leika? Ma i, sorry. I akha plan semda lei. Ajakum December i ungra, Christmas. Hi phonda khungli i akhava sāsei da i ngarānda lei. Akha kapsei da ngarānda lei. Akha kapsei da ngarānda lei. Okay. Da nana hithāda film kapda khalei hi, nawui pheisā shokkahai, expenditure shokkahai chi recoup sāshapda leila? Ma, recoup va sāshappai, sāda lei, kasāla sāpapamei, khava, thāda. Ithumla yaronnao sāhao. Ngalā huingaihao, ringphāngaihao. Chieina thāda spend la sāpa kha. Thāda, TV chi taida va mahāngmei va. Ungzange, katongla tonge. Okay. Nathumna thāda film actor akha sā Tangkhul film industry li ara zangda zanghaola ya. Tangkhulnaobingwui support kasā hi kathā mameida leikhala? Katom. Ma, hipa hi, kathāda hāngsikla. Kaikhava mathālāk eina katomda lei, kaikhava Tangkhul film, as, iva Tangkhul movie mayangngaimana khayake. O athum actor bing chi, o actress bing chi Tangkhul tui khamatui, o athumna tui matuida khalei chi, ra, lairik kapā thāda natural masālākmana da thāda. Mayangkhangaila tarākha lei wo. Kaikhava support sā, os, katomse Tangkhulnaoli. Ithum athum thāda masārarla. O masātheimana. Athum shokrāda khaleibing, o ngareoda khaleibingli. Thāda katomkhangai mila lei, makatomkhangai mila lei wo. Arui ithum actor o actress bingli. Kha ningsui katā maleise, Tangkhul actor, actress bing ya. Thāda, athumna chithāngai chithāranu, ithumwui thāda, sāran vāran chili thāda, ithumla thāda, sāmse, ningla. Nawui kaphaningli, nawui theikakhuili yang, Tangkhul actor film mang sālaga actor akha sāda maokthuipaira khala, film kathā mang kaplaga. As, hipa hiva, amei kho, masārarmarao ne, aruiruiva. Aruirui masārarmarao. Aruirui masārarmarao. Jiakhava, marketing hi chotnada lei wo. Oh. Jiakha Tangkhul tuiva, ishi Tangkhul mangna khayangda. O Meitei kathāva Tangkhul tui masāmada athumva, jiakha, khayangla mayangsāmarao ne ili apong akhali movie kathāva, kha album va yangda leira. Chieina subtitle sangsālala Tangkhul tui matuihaida thāda. Kha ishi Tangkhul population la machungthu. Chieina marketing hi vātna lei kha might be rārāda khalei atamliva actor mang eina thāda sālaga okthuila okthuikashap atam rāsāra. Nara, film la kapda leihaola hi maningla. Film makakap atamli na aruihon khi ot sālaga pamda leikhala? Oh. I arui call center li ot sālaga pamda lei, arui medical billing ya. Thāda, china thāda iwui, teokha thāda kharing kharak, paisa eina ungkazang chieina iwui next project wui chi plan semda lei. Chili zingkum kayāshi sākahai khala? I medical bill zingkum khani rāla sāhaira kha company ngachei. Ngachei, ngachei, okay. Ngachei te ya. Okay, okay, okay. Delhili zingkum kayāshi pamkahai? Delhili zingkum shini, zingkum shini kahaira. Rida Pune li pamsai, Pune wui eina hivak khongsang. Okay. Pune ringphāmei ka, Delhi ringphāmei khala? As, aruiwui condition eina hāngsa jiakha iva Delhi khuihaora. Delhi aruiwui ringphāmei. Condition eina yangakha, Delhi ringphāmei. Delhi ringphāmei. Kha kharewui condition li yangakha, Pune pamngaimei ji. Pune pamngaimei. Chi maramva. Jiakhava, Delhili zingkum khani kapam hi ngasotnaola chāham leisāmano. Okay. Chieina pamvā, pamvā chieina aruiva, thāda, ngasotnaola tarākha leihao. O thāda, apamla thāda, ina enjoy la sāpapam Delhi iwui vangva. Thāda, Pune li kapam atamli lairik katamnao mang, katamnao mang thāda, enjoy la kasāla maringphā. O, i kathāda hāngra. Okay, okay, thāda, okay. Phaptāmara thāda, enjoy jiakha. Nana enjoy kaji khi pongli hāngda leikhala? Chipa chila nganāyangsa yo. Chipa hi. Yaronao akhana da. Khamang kazāva. Ai, iva. Marakhali, not permanent. Khamang, mang kazāya. Thāda enjoy sāi ji means thāda. Yes. Iwui ungkazang paisa chieina thāda, ina thāda shaikhangai, o ina lokhangai, o ina mangkhangai, thāda. China enjoy sāi thāda laga thāda. Ngasotnaowuila thāda tarākha leihao, china thāda adjust sāung sāvā. O hithāsa, hithāsa, chithāwui thāda terms eina enjoy sāi kajina thāda. Okay, okay, okay. Laga na, nawui ot hili sāvālaga pamphura da machukda leika, khangatei ot sāvā, vāsāra da machukda lei, kathāda mei, leida leikhala future plan? Future plan hi, zingkum akha khaniva sāvāphara, sāvā. Kha ngalā khuiakhava chivakpa chi plan va Ukhrul vak hanunghaora. Oh, ramvak pamngai kahai ya? Ramvak pamhaora. Thākha na ngalā hi kachikathāli yangda leikhala? As, iva ngalā hi azaklila chāham mayangmana, kha acham mathā phalungra. Acham mathā phalungra. Acham mathā phalungra. Azak hi matter masāmana. Azak chākha matter masāmana. Acham mathā phalungra, mirin ringkaphā ringkashi question masāmana. Ringshi sāla khuira. Acham, iwui vang acham khamathā best laga, thāda, yaruili. Yaruilila zangthei ki yaruila zangtheira. Azak makhamathā jiakha samphanghaora. Azak chā matter masāmana. Khi zingkumli ngalā khuira da machukda leikhala? As, zingkum kakha next 2000 kachi, 25. 25 25 ya? Liva khuihaoni kada la pamda lei. Khuihaoni kada. Khuihaoni kada. Sure, masārang. Sure, masārang. Okay, okay, okay. Laga na, nali naoshinao akhana, or shokrāda khalei khanuithot akhana ya. Ya, mai iya actor hi sāngaida leite. Na ili nawui opinion, suggestion khamilu jishi chieina khi hāngmira khala le? Hiwui, ithāda ili approach rāsāshi ja, wai thāda rāngahānshi ja. As, hāngshilākda lei. Ai thāda nawui theikhui kaphaning eina thāda hāng. Ai, iva katomra. Naoshinaova chi, thāda ngasotnaova chili katomra jiakhava, awui interest, ana sāngaida khalei chi. Sākhui ngasakngai iva. Thāda, jiakhava, sāngailaga masākakhui hila, thāda regret, thāda ningli maringkaphā, thāda leishon, thāda ningli khamazā kahai kathā, lei khamazā kahai kathā, leikahai kathā, leihaowa chi masāngasakngaimana. Chieina, rākathā iwui experience ina movie hithāda ngareo kho, o hithā kho, o director na kahāng, o chithāda mina tui kahāng, o yaruiwui mangāli kathāda camera face sāra, chipa chiva kateokhava share va, thāda sāmimeiva. Support la sāpapamra, o ina maleisālala, o ina leisālala, ina ngachonna chi ngachonke, chipa chiva. Okay. Nana Tangkhulnaobingli thāda mayāngailāk eina theikakhui khi leikhala? Laga Tangkhulnaowui mathāmeichui kaji quality nana ningkachāng mayākhangai akha hāngmilu jina. Akha khani kathumla hāngpai, nawui thei. Tangkhulnaoli ina mayāngaimeithui kaji thāda, samphang, sāshongfali samphang thāda, mahairerei thāda. Ngahān manarim rim eina ringphālāk eina ngahānmi. O, sāda samphang. Cho, itao kali vāra kali matheimasui sālala. Thāda shongfali, chili vāsei, chili vāsei thāda. Thei, redawui eina theimasui kahai thāda ya. Ngahān khangarokpa chi thāda Tangkhul, ishi Tangkhulli thāda iya chipa chi. Ringphā jila ya. Ringphā chi, khamathā chi theikhui ya. Khamathā chi theikhui. Kha ningyāng mangna chi, mayangngaina chi. Thāda i Tangkhulnaobing hi thāda minala thāda maningchāngla hāngda khalei, khi meimei theikhuikhala Tangkhulnaoli? As, Tangkhul hiwui apongli, Tangkhulnao hi, thāda. Ya makashi chili. Ishi iwui theikhuili, tang thāda naoshinao kateonaonala aruiva, ithumwui, ithumna kapharā kathei atamlila thāda, ithumna apharāi, o, a hithā, hili kapam sā, aruiva respect hi chākha iwui theikhuili maleimana, ithumwui mangāli mei kachinaola seira, o chamnaola theira. Iva, chieina iwui junior bing thāda ina kakharla kharva pamei, chithāda masālāsei ithumwui mangāli, o ithumla ithumwui rākhamei, o ithumla masāchitheimei ya, kahāngla hāva pamei chieina. Thākha nana hāngngaida khalei hi, aruihonwui khanuithot naoshinaobing, shokrāda khaleibing hi, khararnaobingli khayā mashithei thura kaji. Khayā mashithei thura ma. Khareli nawui atamli, avāvana tammikahai nawui atamli thuikatheili ya, khararnaobing hili khayāshilāk sā jila ya. Amei, achon, avāva da thāda khamathā sā jila aruiva, thāda care makhuilu jila aruiva, aruiva thāda. Thāda naoshinao kateonaola thāda, ara ot sāngarok kho. Awui paisa ungkazang chieina thāda spend thāda enjoy sāthuida, respect hi thāda suitāmeida thei iwui vangva thāda. Okay. Ayang leili pamda lei thāda. Okay, okay. Laga nawui theikakhuili, nawui kaphaningli, aruihon Tangkhulwui khanuithotna darkar sāmeithuida or hakmeithuida vātda khalei hi khi marao khala? Iwui vang discipline chire, thāda acham aram. Mataimeithuida la, laga arui chala, like, katam kasā, like, yaronnaova, like, katam kasāli chākha interest leina, ada matheimana iwui vang. Ngalānaobingna thāda, like la themmeida thāda, aruihon apong atamli ngalānaobingna thāda, akhavāla chungmei shok, ngalānaobingna like la ningsangmei, o shimlila, family la ngalānaobingna thāda, kachungkha ngalānaobingna support sāmeida theida lei. Chieina, arui thāda ishi Tangkhul context thāda yangkhava, ngalānao, shokrāda khalei khanuithotbingna thāda, mataimeithui discipline eina thāda, acham aram mathāphalungra, lairik, main sāda lairik eina thāda, discipline chipapam iwui vang thāda chi hāngngai. Adao, nana ara akha hāngmilasei. Tangkhul Naga actor akha sāda, chiwui ringkashi ringkaphā chi, kha share sāmikila? Okay. Okay, ringkaphā eina ringkashi. Firstly, ringkashina focus. Cho, chithā. Ara Tangkhul actor da akha thāda mingpho samphangngaida yaruili kazat atam tharan, ithumna kateokha sānguikahai, o sālāngkahai ye. Thāda matuiya wok mina. As ava cho chammanglaga zatda zatda lei. O, hithāda, ana hi sāyonhaoda yang, achonthang, o, hithāda. Kateokha thāda sānguikahai thāda count sāwo. Actor akha ngasāthuikahai hi thāda. Yaruinala theihao, minala theihao. Chithāda, one mistake, big mistake ya. Okay. Thāda, akha yonkahai katonga thāda nawui thāda, khayāda na khamathā sāsālala thāda. Shimānserkahai, khayā chi ya. Khayā shimānserkahai. Chithāda ngasāthuihaowa. Kha ringkaphānava hi. Ringkaphāvanava, thāda, any thāda function or anywhere. Thāda kazat atam tharan Tangkhulnao samphangkhava thāda, oh, Tangkhul actor ni chi. Oh, cho, ava hili zatda lei. Oh, ava mannai, oh, thai. Ali photo kaprumngai. Sākhanāli sākakhui. Chithāda ningli thāda ithum thāda ningli ringphāya feel sāhaowa. Chieina actor sāra jibing chi, sālu iva katomra. Sālu kaji, sālu. Sāngaikha sālu. Sāngaikha sālu. Oh, ringkaphāla tarākha leira, ringkashila. Chiva ichāwui thāda actor sāda khalei awui, every person ya, awui thāda, ichāwui thāda story, every person there's a story thāda khalei thāda, ala awui story ngateira, ali mina thāda kathāda face sāli, o ili kathāda mina matuili, chiva chi thāda ngatei ngatei thāda leisāpai. Chikha, kasā khavāla ngateingarok thāda awui manner, iwui manner. Yes, yes, yes. Chieina thāda, khangatei athishurda. Thāda ringkaphā ringkashi chi, chithāda face sāi iwui Ara vangva. Ringkaphā ringkashili ngazekhaola. Chieina ngahānnuke. Nawui vangva ringkaphā moments na chungmei ka, ringkashi moments na chungmei khala? As iwui vang, ringkaphāna chungmei va. Ringkaphāna chungmei ya? Ringkaphāna chungmei iwui vang. Okay, okay. Shokrāda khaleiya Tangkhulwui khanuithotbing. Ya? Or Tangkhul in general. Nana hāngkhangai, thāda nana hāngchiphunkhangai tui akha khani leisāla. Chikha hānglu. Leikashi Tangkhulnaobing, kala ikato or izarva, nathumna actor sāngaida or thāda hi, na, thāda film industry li zangngaida leiakhava, chiva chiva support sālei ithumla, kala nathumna sāngaida khalei chi, ning chili, ning chi suikatā maleila, confident leilāk eina, nganingkhuilaga sālu, o nana makathei, o nana mavākashung chiva chiva, experience leikahai, o cameraman, o director bingli approach sālaga, o khararchan sālaga, chiva chi athumna mathālāk eina nathumli hāngsateira. Chieina, thāda, ningli thāda khamazalaga, o masākhuirarmara, i masārarmara da maphaninglāklu. Nana, actually once focus shongfa thāda, point sālāk eina, i sākhui phalungra, i vākhui phalungra kachiliva thāda ningrin leilāka shitkasang kachihān chi full milaga sākhuilāklu, o sāngasakngailāka chiva chi, chiva chi hāngchiphunngaida lei chi, thāda shokrāda khalei khanuithotbingli. Thāda ningtonglāk eina thāda khikha sālu chi ya. Ningtonglāk eina. The rest thāda nana ningtonghai khikha sāakha mathang mathang rāmamānra, khikha sāra chi chiva ya. Chiva. Khanukli katom khami rāra. Leikashiya Tangkhulnaobing, kachangkhat ningshi ringphāya. Aja Dao Worngam Phungshok, ini khanina hithāda chānpei kasā hili nathumnala ningsanglāk eina, ningtonglāk eina yangkhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Adao hi akha, movie akha kapshokluikhavai akha sakchang leina ngarānda khaleina. Ajava awui title, o hi hi da ana machukshok sāi chi ina hāngmiki kajina kha hi katonga semserhailaga film hi khi ming hosi, kathāsi khala chimang mamachukshokrang jina. Chieina rārāda khaleiya atam hili ithum Tangkhulnaobingwui kakatom hi kachungkha darkar sālei, kachungkha ningchāngda lei. Chieina ithum Tangkhulnaobing, thāda ana ngareokida khalei movies, ngareokida khalei, kala ana ngareolaga release sāakha ithum katom khami eina ngasoda yangmisersa kaji chi thāda i hāngngaiya. Tangkhulwui film industry hi malinglāk eina kashunglāk sālāk eina zatngasakngai. Chieina atam hitharan ithum Tangkhulnaobing, ithum avāvawui kakatom hi darkar sāda lei kaji chi i hithāda hāngngaiya. Adao, nana iwui chānpeili, iwui conversation li hithāda rākhami vang kachangkhat ningshi ringphāya. Nawui career, kala nana kapkida leida khalei chi success sāmeilu, mangā vāmeiranu, kala ima Tangkhulwui vang reikasang, kala kannā kapai movie akha ngasāranu kaji chi i hithāda hāngngaiya. Nana nawui kasak atam kachungkha leisālala hithāda khuishokmilaga rākhami vang ningshinaira kaji i nali hānglaga hi eina khangachang sāhaosa yo. Cho, chithāsa cho. Ningshinaira yo. Cho, Amei Khongwamwui channel li subscribe, like sāmilu, share sāmilu nathum yangda khalei Tangkhulnaobingla, Tangkhulnao makhaningbingla, Tangkhulwui sāda khaleibing nathum katongali ningshihaira kho kaji salam hāngchiphunlei kho. Bye bye. Ningshinaira. Samphang, sorry, sorry. Okay, okay, okay. Okay. Atam china haphok haosa thākha. I kathā. Ready la? Ready.